wyrządzę wam teraz taką pogodkę srandowną o koniaku. Co to jest koniak, to każdy wie. To jest taka gorzołka, lepszo. No ale jako to było z tym Jonkiem a z Hanką, co się napili jednego koniaku, to wam chnet wyrządzę. Jak mocie radzi, to moi drzistani po naszemu, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał, dziękuję pięknie. Jonek z Hanką byli już po ślubie 30 roków. Wychowali troje dziecek, dziołchę a dwóch chłopców. On robił na szachcie, ona w chałupie była gaździną, a pospołu mieli małą gospodarkę, tuż roboty było dycki kupa. Gorze od zaczątku mieszkali sami w chałupie, co dostali od Hanczynej starki, co do śmierci była swobodna. Jonek jak jeszcze chodził do roboty, to rano w czas się budził, poszł poodbywać, pośniodał, a potem na wartko autobusem jechał na szychtę. Robotę miał ciężką, bo fedrował na przodku na Darkowie. Hanka też roboty dycki miała dość. Rano dziecka do szkoły trzeba było wyrychtować, jeszcze chłop pół śniadani zrobić, a krowy podoić, bo Jonka krowa kopała. W rękach miał siłę, tuż ją ściskał, a ona to nie miała rada. Tak im to żywobyci szło. Dziecka rosły, a dycki obo mieli do roboty. Tuż ciotka, a dycki coś im oba mieli do roboty. Tuż ciotka Helinka się z nich śmiała, a dziwowała się, kiedy mieli czas dziecka robić. Bo tak było, że jak byli młodzi, to oni to robili od wielkiego dzwona. Bo furt było cosi, a potem jak Hynek poszedł na pędzy, to już się jakoś ich nie chciało. A gorze Hankę furt bolała głowa. Choć mieli już więcej jak 50 roków, to furt od rana do wieczora lotali. Hanka czasem wnuki bawiła, co i dziecka podciepały. Baj jak jechali na jaką muzykę. A Jonek, choć miał pędzy, to jeszcze dorobił jako wachtyż na szachcie, bo furt chciał na Darkowie robić, a swój na wyrchu. Pospołu stowali o 5, a chodzili spać o 11 wieczór. Dzień w dzień. Czasem se Jonek chycił Hankę za kolano, ale to było wszystko. Jednego dnia, przy niedzieli, po południu, obo nie mieli co robić. Jonek miał chęć na piwo z kamratami, ale Hanka se wspomniała, że jeja starka jakieś wina miała schowane w piwnicy, tuż isto by było dobre ich spróbować. Gorze starka to robiła jakich 30 roków temu z malin a z wiśni. Tuż dobre, chłop zaszedł do piwnicy, dziwo się, a nad corkiem na ziemnioki je półka, co na niej stoją flaszki. Sięgnął po jedną flaszkę, był na nim przylepiony zakurzony papier. Przejechał palcem, a czy to koniak. Kruca, to je koniak. To będzie moi babie szmakować. Idzie ku babie, bierze 2 szklunki, a polywo. Wypili se z Hanką całą flaszkę, a zaczęli to robić. Robili to całą noc, potem zaś cały dzień. Jonek już nie miał siły, a Hanka go furtku sobie ciągnie. Tuż furt a furt się w tym legierze kulają. Cera a syncy burzą na dwierze, klupią na okna. Pomyśleli se, że fotrowie i stokańsik pojechali, bo ani słychu dychu. Po 3 dniach Jonek a Hanka dostali głód. Tuż usmażyli se na rano jajecznicę. Na obiad Hanka zrobiła stryki z wyżoskami, a Jonek poszł kury a kaczyce poodbywać. Dobrze, że nie mieli krowy, bo by i isto mlyko z wymion ganz wykapało. Jak już se Hyniek pojot, to naszł tą flaszkę sprzed 3 dni, opucował kurz, a poczytał, co Hanczyna starka tam napisała. A było tam napisane tak. Koń jak nie poradzi, to trzeba mu nalać z tej flaszki 5 kapek na amper wody. Jonek se przymnął, że z tej jednej flaszki by pomógł chłopom a babom w całej dziedzinie. Chnet poszedł do piwnicy, wziął następną flaszkę, a polał sobie a babie. Pierun wie, co jeszcze ta Hanczyna starka tam do tych flaszek wloła. Roztomili mocie takie 2 obrazki po obu stronach. Jeden obrazek to jest ta kopytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, co się wam może spodobać. Dziękuję pięknie.